Tosikane. Mwaigwa abande mbare korwa moino aba abana konama, rinyanga rikabete iga, Nyasae abakonye, ekiagera baragenderera igo abasapota bane babe mbagotwara chingoma, tiga batware amasikani. Ekiagera ninchorire, igo nkorepresent abanto ba Nyamira, monto takorwa ecounty eng'ao ache kondama. Ayio namakosa. Na intwe baria tore igaa, onye tobwate endagera totari korangeri korageria abanto, Amos bweka takorageria abanto akore. Inwe ragera mokire ki? Intwe tobange amang'ana aito ng'ora ng'ora ng'ora. Naende buna togokora egasi, kera egwoti tokobaga ebinto bireng'aine bireng'aine. Totware ribaga tokore egasi. Baria batagete chikura, tiga basabe chikura na unyenyekevu, tiga batige amatusi. Basabe ekura arwe eprogram yaye inki agochia gokora, keria Amosi atarakora. Eyio nari toragende motuya.